Koji prizor, koji kadar, I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj video. Današnjem videu radimo novu reakciju na novu pjesmu. Tako da evo, kao što vidite, novi sam, nova frizurica. Ovo ono, ima se, može se. Ošišan, obrijan, nisam baš, ali nema veze. No dobro. Današnjem videu radimo reakciju na pjesmu koja je već duže vremena izašla. Izašla je prije ne znam ni ja koliko, valjda 2 tjedna. 2 tjedna i 2 dana. Pjesma se zove, evo kao što vidite, od Slobe, nekog Radanovića, Boga pita, prvi put čujem za tog lika. Pjesma se zove Kocka, official video 4K, ima 20.000 dislike-ova, ne znam šta je s time, ali dobro, ajde. Slušalce na glavu, kako mi paše sad, hladne su. I mi idemo reakciju da vidimo zašto, jao, ovo je od Infinity. Jao, dobro od sobi, ovo ono, samo da ja malo pogledam tu. Infinity. Ne sviđa mi se što piše Infinity, ali dobro. Ajde zaključimo, idemo mi u reakciju. Ajde. Život na ruletu, ojoj, ojoj. U ovom lažnom svetu, briga ih za bol. Sve na svoju štetu, ojoj, ojoj, ojoj. Neko bacio mi kletvu, ali rizikujem još. Izgubit ću sve, jer svaka je bunica zapeta kao strela. Čovjek ima dobar glas, mislim, nemam ništa reći. Čovjek ono, baš ima, vidi se neki dobar glas, ono, za nešto pjevanje, ovo ono, za vijanje. Svaka čast, nemam šta reći. Da vodi me do hotela, živim na len, piće me ubija i majka me noću klela. Ko da to si od uvek tela, kocka prokleta. Inače, šta je s ovim spotom? Šta je ovo? What the fuck se događa u spotu, ja nemam pojma. Ali pjesma je, ajde, pa ono, znaš, ono, u redu je. Kocka prokleta. I opet gradom lutam ko pseto, i zbog tebe sam ponovo na nuli. Šta ću kad mi ništa nije sveto. Ali čovjek ima prsa, grudi, vidi ti tu širinu ruke, vidi ti to, vidi sisica Jer ti si mi u krvi, sedim sa polusvetom. Moji dani su crveni i crni, šta ću kad mi ništa nije sveto. Jer ti si mi u krvi. Život na ruletu, ojoj, ojoj. U ovom lažnom svetu, briga ih za bol. Sve na svoju štetu, ojoj, ojoj, ojoj. Ojoj. Inače da, oprostite zbog punog pauziranja, ali kao što znate, copyright, jel? Neko bacio mi kletvu, ali rizikujem još. Izgubit ću sve, jer svaka je bunica zapeta kao strela. Da vodi me do hotela, živim na le. Ovo je jako zanimljiv prizor, znači, stvari moj da zabiri da ovak auto kad pokreće da ovak ide ovako, da šikće ono ko vatricu plamen. Stari moj, ovdje kosturi, jebate koji je. Iskreno da je ovaj auto u voznom stanju, vjerojatno nije. Da ima ovako, ovo sve da ovako, pa iskreno da bi ga vozio. Mislim, ja bi vozio bilo šta, ali nemojmo se zavrati, ali ovo bi baš fora izgledalo ovako s ovim i onda ovo. Ko onaj auto za one, kak se zove, one utrke. Ono što se sudaraju međusobno. Dok ne ostane tak nešto. Ne znam kako se to zove. Znate što mislim. Prokleta. Život pun skandala, bežim od žandara.
Zanimljivo. A dobro, ajde, mislim, spot nisam baš nešto pratio, nisam mu nešto previše toliko šta je treba da događa iza. Pa ali pa mislim pjesma, mislim, nije ono loša. A nije sad nešto posebno, mislim, čovjek ima glas, sve super, znate. Možda bi čak... Dobro, ima dalje. Dok se mislim rečenicu. Igrao sam kralja, al falila mi dama. Izgubit ću sve, jer svaka je... Wow. Izgubit ću sve, koji prizor, koji kadar, jer svaka je lunica, zapeta ga... Op. I kakav producent svaka ti dao. Producentu! Evo, nemojte mi sad reći da ovo ne izgleda super, ovaj auto ne izgleda super. Pazite ovo, kostur ovdje, u sredini kostur. I tu gdje su svjetla ide ovako ko plamen šikć. Stari moj. I ovak ima ove koje rešetkice, tu i još ove tu rešetke. I to je kao tu se stavi kao one motore. Stari moj. Auto savršen. Zanimljivi kadri. A mislim, ovo je vrsta pjesma koja bi ovak možda slušao ovak za chillanje, isto tak tipa za vožnje u Aerotrap kamiončike i to. Čovjek ima glas, mislim, ne reći da je loša pjesma, ne reći. Okej, dobro je. Kocka prokleta. Taj kadar je, znači... Dobro, to je to od pjesme. Ni se ne zna šta bi rekao, mislim da se rekao već sve, čovjek ima glas. Pjesma, pa mislim super je pjesma, ali nije sad nešto special, sad neki da hype diže pjesma. Jednostavno ovak dobra pjesma za opuštanje i ne znam. I ovak neke stvari, mislim ovak je dobar, ima super glas. Spot je predivan, onaj auto mi sviđa i sad bi ga nazvao da... Javi mi se, molim te, u privatno napiši mi, ako prodaješ auto, ja bi ga htio kupiti za ak je vožnji. A jak nije vožnji, nema veze, dogovorit ćemo se, ajde, da ga dopeljaš do tud, bar za, ne znam, kao muzej rekreant. No dobro, to je kod mene, nadam se da ste živimo video, ako jesmo ste like, share, subscribe, pišite mi dolje komentare ako želite na šta da sljedeće reagiram, na koju pjesmu da sljedeće reagiram, na koji smiješan video da reagiram ili na bilo šta drugo kada reagiram. Ili općenito šta da snimam itd. I to je to, mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada lijep pozdrav i uživajte. King of Kings! SpongeBob